нелях пунару тупсары сылгар республика ордюнен арас хабан нахуле барар тэсирин лохтоқтора бейлерин күстерин нехилек тупсагай көстюлях боларгар оға сынялаңын териге тухайалар. Горне улухун мағарас нехилегер түйелбенен салайыны кирен кеннеке сылларга оға нюр площадкалара тутулуннулар. Бұтуынан Олег Колесов сюжета. Горный Лухун Магарас Нехилигар без тюрбилилир. Антон Киттигар Ого Ньюр был хакатан лохтохтер Белерин Кюстернен Тутан Улага Киллер Биттер. Бу Иркен тюрба лохтохтер Максим Автер и Секитин Чуис Силлака Джекергенин Тюмсе Тюхен Онгрон Сагалабтера. Здесь товарда Маханам Бевид Онгрон. Был Катчукар Индивите. Был достроить Твагална. Иркен тюльбага 6-10 джей бар. Кенеке сылыр гедер джон бу тюльбенгер джейлерин туттар боланнар сылаты джонақсаны элбэн ихэр. Оны кытта олар дэлбэн бу был хакы күннете ого чопчарар санатнан туылар. Тюльбэ бу манна кумақ кутутугар қарчыннан көмелес бүтэ. Хас бирдег ол. Үстіме хагын кыттыхан. Уанта тақа пырысып кумақ кутулан бу. Настя Карташова бирге түрәбі сүрджеларын ағалан оңнаторуын оғалары кытталықты харын олысы бүлер. Бұ бұл хаққы тұтылу тұғар кене әмімее, сәмейді болар қылатын келдерсі бітеттен астынар. Ол самый хабілер, плаша қабытын арынна, сырылы бұт, хачылы бұт, ең расын олары бұртынан елбіт. Сүрбеттен тақсас ұл ұстаты айтал түйелбе бір бастың үлі лағының аттынан келі. Сүрбетті сыл ұра сана ұңызды бұтығы оңнюр джен сірге сайнынар бұл хаққатын бұйыл жал оққа келдерін астынан сыл жаллар. Төрі бөне әді бақ бұдамын да қырас, оңы құқтар бұның оңырымыт қырас қатын бұл бартын оғылып бұл қырас қаластылар. Мен бәйміттім бұл оңы құқтар бұл чурканына бәйм ұрта бұтым. Оны те оғылырын бәйлері мәнді қырас қалан, ұйен кәрден беремін, оны че бәйлері тілінік. Өрек өтіше қырас қалатылар. Туго во онгоктар краскалы вид, во кролер битен топ саран ген берупет мусар на ген орупет. Окетен во хебек колопупет, она оглор коден она качел онгорбуттара ген. Бұл хаққаларғы кілім көндірі оңнян әрбарбаққа арас қабандақ тірәхінері ұйталылар. Толылыр еген қырыстырға, илғаны таптырға, чича қойаларын оңыртта ұбыттыра. Еті күрдік мағырыс төлбелерін үлелері сылттан сыл күйірен ер. Олық тоқтыр олырор төлбелерін тұпсырыға. Үлелер боландар нәлек тас көстейте білі тұпсы бұд. Олег Кулесов, Георгий Григорьев, Саха Телевинте, Горнай.